Is dis nit schee, die langen Nächte, gell? Ja, es is schee. Doch, wenn ma so lang heraussitzen kann und einfach genießen. Ja, so lang. Is dis nit schee? Doch, so schee. Du, sag einmal, wie spät is denn eigentlich? 10 nach 8. 10 nach 8? Na ja, dann is ja bestimmt noch e ganze Stund hell, oder? Ja, mindestens noch e Stund. Sonnenuntergang is um 21:13 Uhr. Bis noch richtig finster is, noch werd's fast 10. 10? 10. So schee, wenn ma so lang heraussitzen kann, gell? So schee. Ja, aber da is dann der Tatort vorbei, oder? Ja, 10 is der Tatort vorbei. Du, Rudi, jetzt sitzt ma aber heit schon lang heraus, gell? Ja, ziemlich lang. Holen ma nit lieber en Tatort? Ja, von mir aus. Sonst wolkig, teils sonnig und nur vereinzelt Schauer oder Gewitter. Ah, is des hell. Mein Gott, da sieht ma ja gar nix vom Fernsehen. Teilweise bewölkt. Mäßiger Wind aus südwestlichen Richtungen. In Gewitternähe Sturmböen. Im Süden am Abend auch vereinzelt schwere. Jetzt! Aber das Geschirr haben wir noch draußen. Des macht nix, des holen ma später. Es is ja so lang hell noch. Stimmt. Also schee is des schon, wenn's so lang hell is, gell? Ja, is schon schee. Mit Starkregen. Tiefsttemperaturen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.